Ngasisu mahusagumna mayamgidamakta nungairaba fungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi ngathem ningol kongbam ombi ibeyaima. Wari asigi mamingna hangoi borobina ningthauda landaba. Thaina mamangaida mabung anigi marakta yamna keza maujabi machanupi ama yaurami. Mabung ani asina machanupibu mama mapana nauna hundoklamba aduda yamna luna chana taurami. Mabung anina luna chana tauba asida machanupi ase kethoktuna nongmata thabak amata sude. Asumna laiba machanupi asida mabung anina singda sing chanba chatlamdaida kobi sing ase ising khara chairamu haiduna sinarami. Adubu mahakna chinghi uti luduna ki mauduna lairingaida kobi sing ase ising saidaduna kangsilakle. Mathangi numittasu mabung anina labukta lau khawba chatlamdaida khamen sing asi ising khara chairamu haina sinarami. Madudasu mana laikai koiduna lairingaida ising saidaduna kangsilakle. Mabung sing asina labuktagi karaklaga pambi sing adu yengluba matamdadi kangduna lairamle. Pambi sing aduna kangduna lairamba adu ubada mabung ahal ase sauduna machanupida khanghai haidorai. Ibema tanmalli henang nasado hangoi oina hekpo. Asumna matam khara lairaba matungda machanupi ase luhongle. Luhonglaba matungda sahi olakpada machanupa ama hangoi borobi oina pokle. Maduda mabung atonba adudi nungairamde. Aduga mayambada hairai. Tadana ichanupida nasa hangoi oina po haibado. Aduda ichanupise macha hangoi oina pokledo. Onthokna nungai khidreda tada. Asumna matam khara lairaga machanupi asigi nupa ase sidokre. Aduda mama macha mapamda laktuna lairare. Nongmadi hangoi borobi asina mamada mama singa labukta lau khoiba chatluge haina hairami. Mamana karisu tauba ngamdaba nahakna chatlaga kari kanagani chatkiganu haibada hangoi borobi aduna yaramde. Mamana yadrabasu mana chatningduna mamada chatlukige hairamlaga chong duna chatkre. Mana lakpa sida magi mama singna iroina netkani karigi laklibano haiduna chaibirami. Magi mama singna saiba duda hangoi borobi asi laurida kakhatlaga lau khoiba ado yengduna laikre. Lau khoiba loiraklaba matungda hangoi borobina mama singda hairai. Mama ai iroi selhoge aigi chak ubirau. Mama singna mahakna karamna iroi asibu sengadawribano haina yaramde. Hangoi borobina iroigi mamai mairu akutpaduda naplaga senba yagani haina hairakpadagi magi mama singna iroi mamaigi mairu akutpada hangoi borobi ado thangatpiramlaga makhoi chak lauba chatkre. Hangoi borobi asina hangoi gi mamai mairu akutpada naplaga iroi aduda arararara titi haiduna iroi ase selami. Hangoi ado iroi gi mamai mairuda nappa duda iroi ado saubing lauduna ihai hainadre. Aduna chongboi phanboi tauba asida hangoi borobi asi khara nantharakpadagi iroina amangba phaibada yauduna tathokre. Hangoi borobi ado iroigi amangbana phumduna haugatpa ngamdre. Asumna tauringai asida nupa ama lai. Maduda hangoi borobi asina nupa ama lakpagi sahum phangbada laurai. Ho tadau aibu khara amukta kanbiramudo. Hangoi borobina laurakpa du tabada nupa aduna koyin yenglakpada iroigi amangba manungda lenglakpa du ure. Madu ubada hangoi ase oiramale khanduna hangoi borobi adu iroigi
ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯝꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯝꯍꯜꯗ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯝꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯏꯃꯥ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯍꯉꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯒꯦ? ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯏꯀꯥꯏꯗ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯦꯡꯁꯤ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦꯀꯣ." ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ?" ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯕ?" ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦꯗꯣ, ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ." ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯀꯔꯤ? ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ, ꯅꯆꯥ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ?" ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ, ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯈꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕ? ꯄꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ?" ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯒꯦꯅꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯈꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨ, ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯦ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤ?" ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏ, ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫
Asumna hairakpa asida thongsangba-sing asina onthokni kaiba khangdeda ngarangta nakhong laibak tadaba makhai nangak champaiduna inkhraga amuk laklibadi ikaideda aduga ningthauda amuk hangatluduna ningthaugi manakta lukhrabi ado amuk pusinbire ningthauna lukhrabi ubada hanglai lukhrabi nang amuk laklibadi kari amuk hainingli lukhrabi aduna khumlai iningthau nanai aina laksariba ase aina ngarang haijaba wafam adugini asumna hairakpa asida ningthauna sauraga hairakle he lukhrabi aina ngarang nangonda piraroi haikraba maktada amuk hana lakliba onthokni kaiba khangdeda angang oningbra nang ningthaugi wasi taraga lukhrabina hairai iningthauna pibiroi hairabadi lan gidamakta sem sabiru lan taunarasi asumna hairamlaga lukhrabi ado mayumda halakli aduga machanupa hangoi borobida waram pumnamak tamlari mamagi wasi taraga hangoi borobina magi marupsing khoingang khoibi ningthau khoimu khoingau una khoi khoirang khoirel haying khoina chingba khoi haiba makhal khuding makki khoisinga hayenggi numita konungda chatuna lan soknasi haiba wa tanarure khoi mayam adusu hangoi borobina hairiba ado yaduna lan gidamakta sem sakre adudagi hangoi borobina lam haudong achauba amada hairei itaw lam haudong hayeng nangonda tonglaga konungda lan tawba chasi nangna chaningba aina soidana pizagani lam haudong adusu hangoi borobina haiba ado yare nongale hangoi borobina mamada haiduna lam haudongna chanaba ngamu ngakra ukabi asina chingba ahau-ahauba nga makhai kaithialdagi lairuraga lam haudongda pizare asumna pizaba loiraba matungda hangoi borobina lam haudongda tonglaga magi marup khoi mayamga loinaduna konungda lan taba lakle hangoi borobigi lan asi angakpagi lansakni nong nungsitka loinana law khongduna maikai ama mamna lakpagum khoi mayam asina ngangduna lakpa sida miyam pumnamak kinari pawasi ningthaugi manakong yaurakle pawasi tabada ningthau ado ngakre ningthau adusu yamna matik magul leiba mahapu maithiba piba kana amatana ngamdriba adugumba ningthauni asigumba ningthau asigi konungda khoi mayam asina paisilaktuna khongmi lanmi aduga konung aduda leiba miyam pumnamak chikpadagi kaiduna chenare ningthau asisu lotuna leibadagi khoi mayamna thiduna chikpa haurakle asum tauba sida ningthau ase khangba ngamdraduna hangoi borobida magi khoi mayam asi khomjilo haujikmak mahaki machanupi pirage haina lauthorakle ningthauna khoi mayambu khamjinnaba laurakpa duda hangoi borobina magi marup khoi mayam aduda lan leplo haina laurakle hangoi borobina laurakpa tabada khoi mayam ado pulap punsinduna ngangduna leire adudagi ningthaugi machanupi puthoraktuna hangoi borobida luhonglaga awong awun tamduna hangoi borobigi mayumda thilakle ningthaugi machanupi adudi mathwai yamna nungairamde mahaki matawadu ubada hangoi borobi adusu mathwai nungaitraduna mapanda thoraklaga kongkut amada kullaga tuminna wakhal tawduna leire hangoi borobina tuminna wakhal tawduna leiriba ado taibang panba mapuna uraduna lin amagi saktam lauraga hangoi borobigi manakta lakle asumna laklaga tho'u haibada thokpa ngamba yai ama mayadagi othoklamlaga lin ado mangthokre lin asina hangoi borobigi mamangda yai thambiramlaga mangthokraba duda hangoi borobina mamangda langtrik langna taduna leiriba yai ado yenglaga wakhal tawrai lin asina aigi awabase ubiduna yai asi thambiramba oibatai masigi mapana aibu
mi olahanba ngambra haibado yenglage. Asum khalladuna mahakna hairei. Yai, nangna aibu chung phiral chaba nupa ama haujikmak oihallu. Asumna hairakpa asida hangoi borobi asi fajaraba nupa ama ole. Matam asida hangoi borobi ado ngamkhai leitana haraure. Aduga amuk hanagi hangoi adu olu. Aduga khudop yayuiba aduda hanagi hangoi du amuk olu haiduna hairami. Asumna hangoi amuk onduna mayumda changlakle. Hangoi borobina mayumda changlakwa matamda numit tarakladuna chak ising cha thakduna phamungda tumba changnakhre. Aduga imung aduda lairiba mipum khudingmaksu chak ising cha thakduna loina tumnakhre. Matam asida hangoi borobi asina mi olaga mapanda thokre. Mahakna thokiba asi ningthaugi machanupina uhaure. Mahakna phamungda changduna yengbada maku ado taduna leiramle. Madu ubada ningthaugi machanupi asina khalli. Aigi ipuroiba ase mi onba ngamboire. Adunadi mahakna matam pumnamakta mi onduna leinaba hangoigi maku ase mai thadoklagi. Asumna khanduna mana hangoi maku ado mai thadokre. Asumna tauraba matungda nupa asina ngaihaktang chathokluraga imungda changlaktuna magi hangoi maku ado yengluba matamdadi maku ado leiramdre. Mahakna magi nupida hangba matamda ningthaugi machanpi asina mapuroibagi makhong kolaga kaptuna haijarai. Ibungo nanai nubina ibungobu matam pumnamakta mi onduna leihaningbadagi maku ado mai thadokjakre. Adudagi hangoi borobi aduna thadokkiba ut adu leirabadi piyu hairakpada ut adusu leitre haiduna pidre. Asumna ngangnarigai asida nonga thokiduna nupa ado hangoi onba yadaduna ondre. Matam asida mama amasung magi mamasing pumnamak haugalakpa matamda hangoi borobina fajaraba nupa ama oiduna leiramba adudadi makhoi pumnamak loina haraunare. Adudagi magi mamhalna harauduna konungda chenduna ningthauda tamlure. Paw asi tabada ningthauna haraumankraduna masa mamak amasung ahal lamansing pumnamak chak kauduna aung aun chauna amuk tamlakle. Aduga yai adusu thu haibada thoktuna lukhrabi mama macha ase ningthauga chap manana nungaina pankhre. Asumna tauduna lukhrabi macha hangoi borobina khoi mayamga marup oiduna lingjen manana amata oina makhoiga marup oiduna lan taurubadagi matik magul leiraba ningthau ado maithiba piba ngamki. Apikpa chauba haiba leite lingjen bu manarabadi ngamdaba thabak leite makhoi pumnamak yamna nungaina panki.